Ӟеч. Пумитаськом тӥледыз Куеда ёросын. Бадӟым гондыр музъем вылын сӥзиськом тӥледлы шудбур но юн тазалык. Тау бадӟым. Добрый день, уважаемые гости! Мы встречаем вас на гостеприимной гондырской земле. Желаем вам крепкого здоровья, а главное, хорошего настроения и замечательного отдыха. Положено. Ӟеч. Кытысь, кытысь. Выллем. Ага. Ӟеч. Да. Постарались. Давайте. Ӟеч, дружок. Здесь, о, молодёжь, я вижу, молодёжь. Эй, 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 здесь. Вы, да. Шудӥсезлы ой но юоно. Ӟеч куноос, ми пумитаськом тӥледыз Куеда ёросын. Бадӟым гондыр музъем вылын сӥзиськом тӥледлы шудбур но юн тазалык. Добрый день, уважаемые гости! Мы приветствуем вас на Ага. Ага. Берите, берите. Может, я напомню. Вообще, его кисья моды. Сейчас шедьтом, утчалом. Таня, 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 Таня. А кытын, кытын куинез? А можно? Можно пичи гинэ ӝуктэс поныны? Ну, кык кузя сиён ваёзы, куиньдэс вае. Вӧйы жук шунтэ мугорез, мылкыдэз тоже жутэ. Итак, я предлагаю всем поближе подойти к так называемой сцене. Сегодня мы здесь собрались для того, чтобы провести традиционный уже для нас, удмуртов, праздник осеннее прошение, моление и, ну, естественно, гуляние после моления — это дӧдьы кыткон, запрягаем сани. Непосредственно вот вторую часть праздника мы хотим вот-вот уже начать. Ну, провели первую часть праздника. Наши молельщики поклонились нашему Богу Инмару, поклонились с просьбой и с благодарностью. С благодарностью о том, что урожай мы, конечно, слава Богу, собрали неплохой, замечательный. И рады этому. Рады у нас, что мы все живы, здоровы. И просим повозки на лошадях уже, на санях. Давайте поприветствуем их. Ага. Ну вот. Гондыр уром, тол вуиз ини, тон малы али но уд изиськы? Мон дӧдьы кыткон празднике ветлытэк изьыны уг выдӥськы. Инмарлы куриськем ӝукез веръяло. Бен тынэсьтыд калык уг кышкал-а? Мар шуыса соос мынэсьтым кышкалозы? Гурт нимзы но соослэн Гондыр шуыса нимаське. Шонер вераськод, Гондыр уром. Али та люкаськем калыклы адӟытомы дӧдьы кытконэз, уробоез куштомы. Гажано эшъёс, лыктэм куноос, ойдолэ дӧдьы кыткоме, ӵошатсконъёс ортчытоме, адӟоме, кин шаплы вал кыткоз. Ойдолэ ӵошен вамыштоме. Кто распрягает? Кин шапгес? Давайте, давайте под аплодисменты. Приплясываем под хорошую музыку, приплясываем и закрываем таким образом. О, победители бегут! Появились, появились, уже первые определяются. Так, это бегут они за водой, за водой. Так. В общем-то, получается у них коромысла. Ага, ага, ага. Вот вёлкы не слушаются нас. Не слушаются. Хорошо, хорошо, хорошо. Не плескаем воду. Ага. Получается, Михаил Кондратьевич, не плещем. Ай-яй-яй-яй-яй. Обратно запрягаем. Итак, итак, напоим коня. Так, Михаил Кондратьевич третьим идёт. Во как резво. И Олег. Ага. Молодцы! Молодцы! Так, итак. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, ӟечбуресь, дуно куноос. Добрый день, дорогие друзья! Добрый день, уважаемые гости! День добрый всем присутствующим в этом зале! Как нам приятно вас видеть в этот праздничный час! Здравствуйте! Сейчас забыты очень многие традиции и праздники. И сегодня именно село остаётся хранителем народных культурных традиций. Знать свои корни — святой долг каждого. И не только знать, а из поколения в поколение передавать традиции, обряды, праздники своего народа. И мы сегодня пытаемся показать часть традиций и обрядов наших предков, сохранившихся до наших дней. Здравствуйте, дорогие друзья и гости. Исанмысыз, кадрлы кардашлар, килген кунаклар. Очень рад приветствовать вас сегодня на нашем замечательном празднике. Всегда говорят, будет жить тот народ, который будет помнить свои традиции, свой быт, свою историю. А я уверен, что удмуртский народ, он жил, жив и будет жить. Я говорю, иногда на меня другие народы обижаются, когда говорю, что удмурты — это самый трудолюбивый народ. Хотя сам татарин, значит, но я в этом уверен, это есть и это будет. Поэтому у нас самые красивые сёла, поэтому у нас самые красивые сельхозпредприятия, колхозы, они работают, трудятся. Вот именно благодаря вам, вашим детям, внукам, нашему старшему поколению, которые, не покладая рук, трудились. Сегодня у нас замечательный праздник. Я ещё раз говорю, мы благодарим Инмара за то, что он вырастил нынче хороший урожай. Хороший урожай вырастили сельхозпредприятия, заготовили корма. У нас в огородах... Бадӟым салам Министерство национальной политикалэн нимыныз, министрмы туж бадӟым салам вераны косӥз, директормылэсь Дома дружбы народов Удмуртии Алексей Владимирович нимыныз, озьы ик, конечно, Удмурт Кенешысь нимыныз, президентлэн нимыныз, Игорь Николаевич Семёновлэн нимыныз. Туж, и озьы ик Кам сюр удмуртъёслэн, конечно, нимыныз. Ачим туж бадӟым салам верасько. Ми татчы лыктӥськом туж сыӵе бадӟым, осаласькыса верасько но. Туж сыӵе бертӥськом ми вордскем шаер пала, сыӵе асьме удмурт сямъёсыз утьыны быгатэмды понна шумпотыса, бадӟым тазалык но шудбур сӥзиськом ми тӥледлы, гажано эшъёс. Али туж трос тани залын пуко сыӵе анайёс, пиналъёс, пинал анайёс, пересь анайёс. Ваньдылы но тӥледлы бадӟым шуд, тазалык, капчилык мед луоз. Каждый дыры асьтэлэн нылпиосты тӥледлы только шуд гинэ мед сётозы. Ноку но ӟугыт дуннеен кайгу-касратэз мед ӧд кутэ ӟугыт дуннеен. Тӥледлы сыӵе бадӟым салам верасько, сӥзисько. Станислав Идиатович, Физия Сабирьянова, тӥледлы и Рауль, ой, Фидаил Раулевич, туж бадӟым салам тӥледлы, туж бадӟым рахмат. Таӵе ачиз бигер ке но, со удмуртлыкез утьыны быгатэ шуыса юрттэмез понна. Но удмурт центрлы, «Чурагай» ансамбльёслы, котькуд но тӥ данъяськыса верасько, ужаса ветлыны асьтэдыз быгатэмдыз адӟытыны быгатӥськоды. Милемлы со туж бадӟым шуд. Палэнын улӥсь удмуртъёсын но, Удмуртиын улӥсьёсын но со шумпотыса учко, адӟо, кыло, кызьы татын палэнын улӥсь удмуртъёс асьсэ ужзэс, асьсэ кылзэс, валанзэс, асьсэ обычайзэс, традициосыз до сих пор возьыны быгато шуыса. Конечно, Пермский крайын школаосын удмурт кыл быремын. Но асьмеос, гажано эшъёс, элен вӧсез вырӟытыны быгатӥм. Удмурт калыкды тӥляд али но тол вӧсез, со кытын но уг возиськы, но вань со Куеда ёросын. Соин понна тӥни та удмурт кыл куке но вордӥськоз школаосын, нош ик тӥляд песянайёс, чужанайёс, анайёс, атайёс, куке но тӥляд вордэм нылпиостылэн нылпиоссы ӧйбет карыса, ӟеч-ӟеч карыса, удмурт кылзэс утьыны быгатозы азьлапалан. Если асьмеос ӧм ке сётэ, асьмелэн удмуртлыкмы бырыса мынэ. Малпаське, туж ӧйбет карыса тӥни та юан-курон вылысен. Одӥг удмурт но еврей но уз лу, никогда не станет русским, никогда не станет татарином. Уважаемые друзья, удмурты, кылелэ котьку но удмуртлыкды, тӥляд сюлмысьтыды удмуртлэн ошмесэз, кызьы шуо, быльырдаса, вияса кыле. Соин понна асьтэлэсь асьтэос, удмуртъёс, эн кепыралэ, эн ӟурдэ. Мон котькудын но шуыса, ӧйбет карыса, удмурт шуыса, кепыратэк, ӟунгарзэ вераны мед быгатоды. Гажано эшъёс, ещё раз тӥледыз бадӟым тазалыкен, туннэ куриськем нуналды тӥляд эменлык мед луоз, тазалыкды мед луоз, бадӟым котьку но паськыт сюресады, банк вылады шунды мед пиштоз. Вот Андрей Николаевич, наверное, сегодня не просто так вам обещал, на следующий год у вас будет культура. Я почему так думаю? Это же неспроста такое, это же не совпадение, друзья. Такой молитвенный день с большой трибуны вам обещал. Это будет. Господь услышал, так ведь? Вот. Ещё раз подтвердил через Господа Бога. Уважаемые друзья, огромное спасибо. С нами приехал ансамбль «Тюрагай», очень знаменитый, это города Ижевска, руководитель Владимир Васильевич. Туж бадӟым тау карем потэ, тӥни таӵе удмурт деревняосын но Пермский крайын таӵе бадӟымесь праздникъёс лэсьтыны быгато шуыса, удмуртъёсты уг вунэто. Соин ик ӟечкыламе потэ ваньзэ, кин организовать кариз тӥни та праздникез, руководительёсты Пермского края, районной организации, областной организации, ваньзылы туж бадӟым тау, тӥни таӵе праздникъёс лэсьтыны удмуртъёслы тросгес мед быгатысалзы, соку, наверно, удмуртъёс ваньзы ӵош люкаськысалзы, ваньзы ӵош люкаськыса, шулдыръяськыса, асьмелэсь улонмес капчигес карыны мед быгатозы, и азьлань сое нуыны мед быгатозы. Асьмелэсь удмурт искусствоез но удмурт культураез вылэгес ӝутоно, и сое ӝутыны быгатомы асьмеос ваньмы ӵош кариськыса. Туж бадӟым тау, но ещё вераме потэ на, туннэ асьмелэн бадӟым праздник, значит, и наши мероприятия, наши вести, они там освещаются и про нас знают. Большое спасибо. Ӟечбуресь, гажано эшъёс. Ваньдэс ӟечкыласько туннэ праздникен. И та праздник огазеяз тани кӧня, оло кӧня регионъёсаз шуыны кулэ. Не только Куединский район, но татын Удмуртиысь но, озьы ик Екатеринбургысь но, мукет регионъёсысь, озьы ик лыктӥзы Башкортостанысь но. Соин понна мон верасько туж бадӟым салам вайсалыктӥ Башкортостанысь удмуртъёслэсь национальной культурной центрзылэсь, асьмелэн газетлэн редакциезлэн нименыз и аслам нимен, конечно, ӟечкыласько тӥледыз та праздникен. Кызьы шуиз ни Станислав Идиатович, та милям газетмы, тани таӵе со, освещать каре вань удмуртъёслэсь улонзэс, Башкириысь удмуртъёслэсь улонзэс, озьы ик Пермский крайысь удмуртъёслэсь. И та газет огазея удмуртъёсыз. Соин понна мон курисько, татын кин ке лыдӟе удмурт сямен, гожтӥськыны газетлы. Сразу вера кельтыны кулэ, кин гожтӥськемез потэ, обратиться карыны быгатӥськоды тани Физая Сабиряновна доры, собере Антонида, Исламова Антонида гожъя, если сыӵе информация. Мар шуыны кулэ. Ой, Шулдыр луиз кырӟаса да, шулдыр луиз эктыса. Малопургинского района Удмуртской Республики, руководитель Михайлова Татьяна Владимировна. Руководитель Белых Владимир Васильевич.